Zomite pen upna tawh kalsuan ding hi napi in upmawhna tawh kalsuan in, khami mahmah ding hi napi in a kikhami sak in ah, tua hi i poina maw. Hopihna nam thum om thei hi cin ciamteh unla, khat pen Pasian kiang pan hi, khat pen dawimangpa kiang pan hi, khat pen si le sa hi. Hih hopihna nam thum lak a koi pen ahi hiam cih no le no in zong na sit. Tua hi kei le sawi taimang ding na hi ve ua. In a tawpna Lai Siangtho mah ci tinten leng kikhial hak pen, kikhial ngei lo pen. Amen. Tua na thusuakte uh zong Lai Siangtho tawh direct in a kituak kei phial zongin a kisawi kaih thei ding bekin ah, a hem lam bekin Lai Siangtho tawh kituak hiam cih na sit le uh cin, Lai Siangtho tawh a hem lam, a sawi lam bekin a kituah leh phadawm lai ding hi. Lai Siangtho tawh lungvuah a kituak kilkel lo zong thu tampi tak om hi. Gentehna in tu laitak bangin a siansuahna pawlkhat ah Lai Siangtho sungah a om khol hiau lo, ci tawh, aisan tawh, tampaya tawh, ngasa tawnga a ci a tuamtuam. Lai Siangtho tawh a kituak lo himhim pen Pasian kiang pan hi thei lo. A kitelna guai. Tua hi takte aw na zak khempeuh uh, khatna Pasian kiang pan hi thei. Nihna dawimangpa kiang pan hi thei. Thumna no i ngaihsut si le sa pan zong hi thei. Man telsit mahmah un. Biakinn sungah zai on, inn tun takte lai on, Kha Siangtho taktakte pen maw a tatna uh a kithei hi ei. Ken kamtuam pau bang ngah pak het lo. Ka ngah pak lohna pen kamtuam pau a ngahte biakinn sungah dede ci-in ah ak tawh phun mahmah bangin ah hi mahmah lo, puak zaizai kei. Inn ah ka heh suak lua, kei ka luak suak. Tua hi tak ciang ken 97 kum dong kamtuam pau deih lo a siang a. A hiang bang le bang le thu khat panin hih kamtuam pau ngah a, a gamtatna in a cin lo te en in Kha Siangtho letsong ken ngah kei leng kei a sum hi ding ka hih takte ci-in ken tuate tungah kinga nawn lo in ah, kei le kei in ah thu ka nget a leh Kalmel mual ah Kawlpi ah maw ka kah un ah ngah ing in ah hamphat lawh ing. Bangbang ahi zongin ah khaman lote le kha ci napi a ut banga a gamtate hangin tampi tak hi picin nang pen hong khak thei hi. Kidawm mahmah in ah, kidawm ci kei ni, picing in ah om hithiat leng, i gamtatna tawh lak leng mite mahmah phatuam zaw. ခရစ်ယာန်တွေကို မကြည့်နဲ့၊ ခရစ်တော်ကို ကြည့်ပါ maw. Tua manin ah a tapidaw-te en kei ni in ah, a Jesu en ni maw. A Jesu nungzuite khial theih mah ding hi, a hiang a Jesu i zuihpa maw tawh tua en leng kikhial hak penpen hi. A lamdang khempeuh Pasian a hi lo hi ci hong gen nuam ing ei. Ei Zomite pen upna tawh kalsuan ding hi napi in upmawhna tawh kalsuan in, khami mahmah ding hi napi in a kikhami sak in ah, tua hi i poina maw. Peuh ci lawmlawm leng. Lai Siangtho in a gah in na en un ci. Tu laitaka lawmte popular sak mahmah maw. Biakinn sungah zai on, biakinn pua tung inn tun takte lai on. Lai on. Lai on a khiatna bang humpi. Zai on a khiatna bang kha sungah nopna maw. Tuate pawl zong ngaihsut kul ahi ve maw. Kha man hiam man lo hiam. Biakinn sungah zai on, inn tun takte lai on, Kha Siangtho taktakte pen maw a tatna uh a kithei hi ei. Ken kamtuam pau bang ngah pak het lo. Ka ngah pak lohna pen kamtuam pau a ngahte biakinn sungah dede ci-in ah ak tawh phun mahmah bangin ah hi mahmah lo, puak zaizai kei. Inn ah ka heh suak lua, kei ka luak suak. Tua hi tak ciang ken 97 kum dong kamtuam pau deih lo a siang a. A hiang bang le bang le thu khat panin hih kamtuam pau ngah a, a gamtatna in a cin lo te en in Kha Siangtho letsong ken ngah kei leng kei a sum hi ding ka hih takte ci-in ken tuate tungah kinga nawn lo in ah, kei le kei in ah thu ka nget a leh Kalmel mual ah Kawlpi ah maw ka kah un ah ngah ing in ah hamphat lawh ing. Bangbang ahi zongin ah khaman lote le kha ci napi a ut banga a gamtate hangin tampi tak hi picin nang pen hong khak thei hi. Kidawm mahmah in ah, kidawm ci kei ni, picing in ah om hithiat leng, i gamtatna tawh lak leng mite mahmah phatuam zaw hi ci zong hong gen nuam ing. In a lamna a dianna a hoih lua hi, a hiang i lam i dian mah bangin i lungtang zong hoihsak leng hi lel mawk lo maw guai ci maw. ခရစ်ယာန်တွေကို မကြည့်နဲ့၊ ခရစ်တော်ကို ကြည့်ပါ maw. Tua manin ah a tapidaw-te en kei ni in ah, a Jesu en ni maw. A Jesu nungzuite khial theih mah ding hi, a hiang a Jesu i zuihpa maw tawh tua en leng kikhial hak penpen hi ci maw. Lai Siangtho lui a kamsang le Lai Siangtho thak a kamsang kibang lo hi cih mipi in i tel ding thupi. Lai Siangtho lui a kamsangte in ah lam a lak hi-in, Pasian kiang panin amah Lai Siangtho om nai lo ahih tak cianga amau genteng a Lai Siangtho dinga hong kiphah ahi in, Lai Siangtho lui sungah maw, kamsangte in pen tavuan lian mahmah nei hi. Kamsangte in biakna kumpite dongin makaih hi, Lai Siangtho lui ah. Lai Siangtho thak ciangin ah kamsangte tua zah thupi nawn lo. A siangin kuate thupi? Sawltakte. Sawltakte a thapia ding le a panpih dingin kamsangte kisam. Lai Siangtho thak ah. Lai Siangtho thak hi cih tuhun maw. Tua ahih manin ah Lai Siangtho a lui le a thak a bukim ah hong om khit tak ciangin ah kamsangte koi mun ah, ahih kei leh thusuakte koi mun ah hong om ding hiam cih leh, tua Lai Siangtho sunga a om kammalte hong phawk kiksak ding. A kitelna kua? A behlap ding hi nawn lo. Amah Lai Siangtho Pasian kammal pen Piancil a lian 1 a neu 1 pan Mangmuhna a tawpna tungah kicing khin ta. In mihingte in i phawk loh a kisamte tulai khang kamsangte tungtawna Pasian in hong phawksak. A kitel hiam? Tua kamsangte Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thak ah a luanzia kibang lo hi. A dinmun uh kibang lo hi. Tuhun ciangin sawltak za dinga Pasian in a koihte panmun lian i ci diam ah tavuan lian pen nei hi a, tuate a panpih tha a pia dingin kamsangte, ahih kei leh a kitangsamte, Lai Siangtho sunga a kimangngilh khate, a kiphawk kha lo a kisam mahmahte a phawksak leklek dingin kamsangte a ding hi. Lai Siangtho lui-ate tawh kibang lo hi. I zatkhelh gige pen Zomite lakah a kamsang a thusuak tengin a siate teng pen, na hi cih ding uh hi, na hi cih ding uh hi ci-in lamlak nuam zawsop mawk hi tak cianga tua santakah na pawlkhat kibungbutun thei hi cih kei muhna hi ei. Cihnopna ah pastor le te le kamsangte i cih tak ciangin, a taktakin tuhun tak ciangin thusuak cih zong a kisam ahihte hangin maw, a huh ding ci mai ni maw. Siate ministry a huh ding, a panpih ding, a khauhsak ding hi zaw hi ve maw. The fivefold ministry kici in ah, tua sungah pen nam nga Pasian i nasepna sungah, pastor-te, tua khit tak ciangin ah sangsia Lai Siangtho hilhte maw, tua khit tak ciangin ah bangci miracle bawl thei maw, cina damsakte hi zongin, tua khit tak ciangin ah hiah, wisdom ci a maw, tua wisdom sungah zong word of knowledge ci a, Pasian i thusuak a neite le kamsang i cih tak ciangin ah tadih a pia khol ding maw, a theisak khol ding cihte, tuate a om hi lai in ah, en pen a vek a gawm mang in ah maw, pawlpi sung khawng a bangci ding hi a, kamsang man maw man lo. Ei lam bang suk zaw sem lai, a nauhsong pawt ci lai zen hi ei guai, designer-te dan a nauhsong pawt om hi a guai ci mawk in ah, kamsang nauhsong pawt khawng omsak mawk hi ve maw. Tua ahih manin ah a lauhuai mahmah thu ahih manin, ko bang hi leadership, Christian Leadership University ka sinna bang uh pen thu khat peuhpeuh Pasian kiang pan hi ci a, kamsanna thusuakna neih leh thum dong hamtang, mihing thum sitsak hamtang maw, na muan mahmah kha lamah, thum sitsak hamtang inla tuate na, aw, Pasian kiang pan hi mah in ci ei ci a, na thum uh a maw, test the spirit hong ci tangtang uh ei maw, spirit test ngiat ding. Tua pen kei tung bangah ci pak ni, thusuak hong tun tak ciang, ken zong thusuak khat ka neih tak ciang, aw, na na sit o, hih pen kei sungah tua dan in hong suak in ah, Pasian liang hi lo ih tak ciangin maw, tua na na sit o ci tangtang e maw. Tua mah bangin ah khat le khat zong ko tua bang dan a, tua lawm, tua bang ngah veng aw, ahih kei leh tua bang hi ve aw sia, nong sitsak dia ci a ko kidong tangtang e. Thum peuhmah in pel lo a maw, a kipsak mateng pen kigenkhia lo hi ci. Tua pen ko sang banga ka sin ngiatna uh hi ei. Hopihna nam thum om thei hi ci-in ciamteh unla, khat pen Pasian kiang pan hi, khat pen dawimangpa kiang pan hi, khat pen si le sa hi. Tua ahih manin hih hopihna nam thum lakah koi pen ahi hiam cih no le no in zong na sittel ding. Tua ahih kei leh sawi taimang ding na hi ve ua. In a tawpna Lai Siangtho mah ci tinten leng kikhial hak pen, kikhial ngei lo pen. Amen. Pasian kammal ahih manin maw. Tua na thusuakte uh zong Lai Siangtho tawh direct in a kituak, kei phial zongin a kisawi kaih thei ding bekin ah, a hem lam bekin Lai Siangtho tawh kituak hiam cih na sit le uh cin, Lai Siangtho tawh a hem lam, a sawi lam bekin a kituah leh phadawm lai ding hi. Lai Siangtho tawh lungvuah a kituak kilkel lo zong thu tampi tak om hi. Gentehna in tu laitak bangin a siansuahna pawlkhat ah Lai Siangtho sungah a om khol hiau lo, ci tawh, aisan tawh, tampaya tawh, ngasa tawn nga a cihna mun a tuamtuam, Lai Siangtho tawh kituak lo himhim pen Pasian kiang pan hi thei lo. A kitelna guai. Tua hi takteh aw na zak khempeuh uh, khatna Pasian kiang pan hi thei, nihna dawimangpa kiang pan hi thei, thumna no i ngaihsut si le sa pan zong hi thei man, telsit mahmah un. A lamdang khempeuh Pasian a hi lo hi cih hong gen nuam ing ei guai. Ko pawl i pianthak tung lam 1976, sagih, giat cih lai pawl in ah, hih laitak a Capuchin om in ah, Phaiza le Paletwa telephone ho a kiho thei hi. Lamdang mahmah hi. A hiang Pasian a tuak khol lo vai ve. Tua Phaiza ka pute khua panin ah ka punote, ka nunote pawlkhat le midangte Paletwa dong a kheu tawh gospel pai in ah, a tunna uh Reverend Lam Cin Thang, tua laitakin ah Sia Lam Cin Thang thuk laite maw, a thetan piah Sia SAT hi in, a tunna pa uh huan a be nang pen a zinte am laiteng lo ta leh bei ngiat lo. A lawh zahzah, a lawh khit phet a gah kik pahpah. Miracle na lamdang ahi aw. A hiang a kikhonung kante Pasian a hi khin. A kitelna guai. Miracle a lamdang khempeuh Pasian a hi zenzen lo. Dawimangpa'n zong Pasian kineih khem a na lamdang tampi tak a bawl thei hi. Tua ahih manin nambat khatna ah kei bang kei nuntakna lian a pen bel Pasian hong hopihna koi pan tamzak pen ka hiam cih leh Lai Siangtho pan tamzak pen. Lai Siangtho simsim un aw. Lai Siangtho pen a thu Logos kici in, tua Lai Siangtho a thu a om mah Kha Siangtho in hong tuisuaksak hun khat om in ah, tua pen sikhup in ah, sikhup a mat lek dan a tua Lai Siangtho khempeuh zong tha kingah loin, tua Lai Siangtho sung pan a nang a dingte pen bel sikhup in sikhup a mat dan a tua Lai Siangtho sungah kammal te na awm sung maw, na gilpi maw, na koi laitak maw khat a tha ngah lua kisa, hong zen ngeingei zezen in a nuai gito, kui phei le lo. A ni a kha na gelh nop le gelh lo, kei bang ka Lai Siangtho siangtho lo vai ve. Ken kui zia zuak e. Hi na, tua pen kikhial ngei lo penpen hi. A thumna ah, den a Sia Man un hong gen mah bangin ah, kha tawh hong kihopih hi na cih vua Lai Siangtho ahi lo kha i hopihna, na hi pan un maw, na gilpi pan un maw, khatin na zak vua leh ama na hi tam cih nih maw, thum maw, a tawm pen sitsak un. Tua hileh kikhial lo hamtang hi. Tua a a man taktak ahih leh la Lai Siangtho tektek a tot loh hangin Pasian aw zong hi thei lua hi. A kitelna guai. Hi na, tua Pasian aw takpi ahih nak leh pai ding hi, let ding hi, sep ding hi, san ding hi cih kei kong hanthot nopna le lam kong lah nopna. Ei mahmah in zong, Topa aw, nang a takpi ahih leh hih sangin maw, ka tel zawk nadingin ah hopih in ci-in, thum vei bang a tawm pen ngak leng maw, thum vei bang a kibang na zak ahi zongin, ahih kei leh gen thei keng, kisinpiah thei kei ahi zongin, Topa ahih leh ahih loh kitel ve aw. Hong kihopihna, ei a lel emotionally a maw taw, i heh man khawng a hong suak ahih kei leh i lawp luat man khawng a hong suak maw taw, tuate khawng leh maw taw, Topa a pen kibang het lo. Topa a pen i sung panin ah ei ahi het lo khat in ah hong hopih bel kitel ahi ve. Tua ahih manin ah bangci, mihingte zong sauveipi tak om khawmkhawm, om khawmkhawm le hang, tun gentehna in ah nupa khat bang pen phone a kiset tak ciang a, ei, hello, kei ka min tua hi ei, cih peuhmah kigen lo hang a, bang a, hello, bang vai om a, kici ziau ei ve maw. Tua ahih manin ah Billy tanu in ah 2000 kum a ko ka sang uh a boih lakna hong pai in ah, a gen ka mangngilh theih loh pen bang hiam cih leh, ka pa inn ah a kihawh nop tak ciangin ah kongkhak dei thum om ci maw. Kongkhak dei thum om in ah tua pen appointment la khinsa a, a kah, a paite a kihon dan le tua khit takteh kei ka pai tak ciang a hong kihon dan pen a tuam hi ci maw. Appointment tawh a la tangtangte pen koi pan na hiam, nai bangzah appointment ngah na hiam, kua na hiam ci-in ah tua pen a na khat a tel tak uh ciang a, aw, hih appointment tawh kituak mah ei cih tak ciang gate cingten hon hi ci. Ahi zong kei pen a tanu ka hih tak ciang a bangci, a gate cingten amah a mu hi tuan lo maw, a aw bek tawh a na khat uh ahi ve, a aw bek tawh a hon uh ahi ve maw. Tua pen kei va ding phei leng, bang ei a, amah tua bang dan a, a na khat tak ciang bang a, a hon tak ciang a, a dei thumna pen Billy Graham i direct tua a kizopna hi tuakin. Tua ka pa kiangah ka din phei tak ciangin, "It's me, Daddy," ci leng hong hon lel ci maw, hong hon ziau ci maw. Tua pen, "It's me," cih ziau hi na, a min gen kul lo e maw. A hang bang, a tanu ahih ciang a theih cih taka thei maw, a aw a theih cih taka thei manin ah, hih hopihna i cih pen tua zah dong a confuse na hih leh nang kizen ni nai lo hi teh cih gen nuam ing maw. Kitel, kizen ni mahmah, kitel mahmah leng pen Pasian aw le aw lo bel theih cih takin kithei ve aw. I buaibuaina pen tua pen bang hiam cih leh, en a aw za tum teng mel lo, a Pasian zen ni mel lo in aw za nuam pong i tak ciang a maw. Zen ni mahmah lecin bel kuang hopih hiam cih bel tel ngiat ni teh. Hih ka pasal aw maw, ka pasal aw lo ci-in mi va dong den kei mawk leng bang lawh mawk ding maw taw. Tua hi ta i tak ciangin ah Pasian i tel mahmahna tungtawnin ah a hopihna kitel hi cih tua hong gen nuam ing ei.